السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Bu ayetlerin tercümesi şöyledir. Biz mutlaka sizi korkudan, açlıktan, canların ve malların eksikliğiyle sınayacağız ve sabredenlere müjde ver. Yani onlara bir musibet geldiği zaman derler ki biz Allah'ınız ve kesinlikle biz ona döneceğiz. Bu ayet-i kerimelerde müminlerin belli bazı özelliklerinden bahsedilmiştir. Yani zorluklar ve musibetler anında yahut da herhangi bir zarara girdikleri zaman onlar nasıl davranırlar? Ondan bahsedilmiştir bu ayet-i kerimelerde. Allah-u Teala, Yüce Allah der ki gerçek müminin ancak öyle bir zamanda tanınırlar. Bu özelliklere sahip olduğu zaman müminlerin bazen kişisel olarak zarara giriyorlar onlar. Bazen cemaat bakımından zarara giriyorlar. Ancak gerçek mümin her çeşit zarardan Allah-u Teala'nın rızasını elde ederek başarılı bir şekilde çıkar. Ve çıkması lazım. Bu konu hakkında Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam değişik yazılarında ve buyruklarında aydınlatmıştır bizi bu konular hakkında ve değişik şekillerde bu konuyu beyan etmiştir. Ben şimdi Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bununla alakalı olan bir iki tane referansını okuyacağım. Hz. Mesih Maud Aleyhisselam bu ayet-i kerimeleri açıklarken bir yerde der ki musibetlere kötü demememiz lazım. Çünkü musibetleri kötü diyen mümin olamaz. Yüce Allah der ki وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ
قَالُوا اِنَّا لِلّٰهِ وَاِنَّا اِلَيْهِ رَاجِعُونَ. Dedi ki bu sıkıntı peygamberlere geldiği zaman onlara müjde verir. Aynı sıkıntı kötüler üzerinde onlara geldiği zaman onları mahveder. Kısacası musibet anında قَالُوا اِنَّا لِلّٰهِ وَاِنَّا اِلَيْهِ رَاجِعُونَ okumalıyız ki sıkıntı anında Allah-u Teala'nın rızasını talep edelim. Müminin hayatının iki parçası vardır. İnsanın yaptığı hayırlı ameller, müminin yaptığı hayırlı amellerin mükafatı vardır. Fakat sabır öyle bir şeydir ki onun sevabı çok sınırsızdır. Hayırın ecri vardır fakat sabrın sevabı çok fazladır. Yüce Allah der ki sabredenler de ancak bunlardır. Bunlar Allah-u Teala'yı anlayanlar da bunlardır. Allah-u Teala onların hayatının iki parçaya böler. Yani sabrın anlamını anlayanlar. İlk olarak onlar sabreden dua ettiği zaman Allah-u Teala onu kabul eder duasını. Dedi ki Ud'uni astajib lakum ucibu davata da'i zâda âne. Yani bana dua edin, ben duanızı kabul edeceğim. Ben dua edenin duasını kabul ediyorum. İkincisi, bazen Allah-u Teala müminin duasını bazı maslahatlardan dolayı kabul etmez. O zaman mümin Allah-u Teala'nın rızası uğruna kabul eder o durumu. Tenezzül olarak denilir ki Allah-u Teala mümin ile dostluğu vardır. Nasıl iki dost olur? Onlardan birisi ötekinin sözünü bazen kabul eder, bazen onun kendi sözünü kabul ettirir. Aynı şekilde Allah-u Teala'nın bu alakanın misalidir. O mümin ile böyle bir alakası olur. Bazen müminin duasını kabul eder. Mesela der ki Ud'uni astajib lakum. Bana dua edin, ben sizin duanızı kabul edeceğim. Ve bazen mümine kendi sözünü kabul ettirir ve der ki وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ. Bunu anlamak imandır. Bir tarafa insan fazla önem vermesin. Dedi ki müminin musibet anında üzülmemesi lazım. O peygamberlerden daha üstün olamaz. Asıl şudur ki musibet zamanında bir sevginin pınarı fışkırır. Müminin bir musibeti olmaz ki binlerce çeşit lezzet kendisine nasip olmasın onun neticesinde. Sonra dedi ki Allah-u Teala'nın sevgili insanlara günahlardan dolayı onlara musibet gelmez. Diyor ki müminin cevherleri dahi musibetlerle ortaya çıkar. Bakın mesela Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sıkıntıları ve yardımına bakın. Kendi güzel ahlakı nasıl beyan edildi? Açığa vuruldu. Eğer Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme sıkıntılar gelmeseydi biz şimdi onun güzel ahlakı konusunda ne diyebilirdik? Müminin sıkıntıları diğerler sıkıntı derler. Fakat mümin onu sıkıntı olarak demez. Sıkıntı demez ona. Dedi ki bu gereklidir ki insan kendi gerçek tevbesine bağlı kalsın ve anlasın ki, zannetsin ki tövbeden yeni bir hayat kendisine nasip olacak. Eğer tövbenin semerelerini istiyorsanız, meyvelerini amel ile tövbeyi tamamlayın. Bakınız bir fidan dikildiği zaman, sonra sulandığı zaman ve çiftçi onu tekmil ettiği zaman iman da aynı bir fidandır ve amel ile sulanır. Onun için imanın tekmili için amel gereklidir. Eğer iman ile amel olmazsa o zaman bu fidanlar kurur ve insan zarara girer. Sonra der ki siz mümin olduğunuz zamanda belayı, sıkıntıyı kötü görmeyin. Kötü gören ancak tam kamil mümin olmayan onu kötü diyecek. Kur'an-ı Kerim der ki وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. Yüce Allah der ki biz sizi malla ve canla ve evlatla yahut
zarar yahut tarlanın zararıyla sizi sınayacağız. Böyle zamanlarda kim sabrederse ve şükrederse onlara müjde ver. Onlar için Allah-u Teala'nın rahmetin kapıları açıktır. Ve Allah-u Teala bereketlerine onlara nail olacak. Onlar bu zamanlarda derler ki inna lillahi ve inna ilahe raciun. Biz ve bizimle ilgili olan bütün eşyalar Allah tarafındandır. Ve sonunda Allah-u Teala'ya döneceğiz. Hiçbir zararın üzüntüsü onların kalbini yemez. Ve onlar rıza mevkiinde bulunurlar. Bu böyle insanlar sabredenler olurlar ve sabirler için Allah-u Teala hesapsız mükafat saklamıştır. Sonra der ki bazı kimseler Allah-u Teala'yı suçlarlar. O bizim duamızı kabul etmiyor derler. Yahut evliyalara eziyet veriyor derler. Evliyaullahlara insan onlara da derler ki onların duaları kabul olmadı derler. Aslında onlar cahiller, bu ilahi kanunu bilmezler. Allah-u Teala ile böyle bir muamele olan bir insan bu kaideyi bilecektir. Allah-u Teala iman etmenin ve inandırmanın iki örneğini ileri sürmüştür. Onları kabul etmek imandır. Öyle olmayınız ki bir yönü ileri sürün. Olmayınız ki Allah-u Teala muhalefet ederek onun yasasını bozanlardanlara girmeyiniz. Dedi ki Mesih Muhammed Aleyhisselam insan için ilerlemenin iki yolu vardır. İlk olarak insan şer'i ahkam, din yani namaz, oruç ve zekat ve hac Allah-u Teala'nın emrine göre bunlara bağlı kalır. Bunları yerine getirir. Ancak bu konular insanın kendi elinde olur. Onun için bazen tembellik dahi olabilir bu konularda. Ve bazen bir kolaylık dahi bulur. Ancak ikinci yol odur ki direkt olarak Allah-u Teala tarafından insana gelir. Ve bu insanın asıl ilerlemesine sebep olur. Çünkü dini sıkıntılarda insan şu yahut bu kolaylık yolunu arar. Bakınız, birinin elinde bir kırbaç vererek ona derlerse ki vur kendine, kaidedir ki kendi bedenin sevgisi kalbine gelir. Kimdir ki kendisini sıkıntıya sokmak ister? Onun için Allah-u Teala insanın sıkıntısı için başka bir yol çıkardı ve dedi ki وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. Biz sınayacağız sizleri. Bazen korkuyla, bazen açlıkla, bazen mal ve can ve meyvelerin zararıyla, fakat bu sıkıntılar anında açlıkta sabır ederek inna lillahi ve inna ileyhi raciun diyenlere müjde ver. Onlar için çok büyük ecir Allah katında vardır. Onun rahmetleri ve çok büyük mükafatları vardır. Bakınız bir çiftçi nasıl çaba sarf ederek yeri sürer, sonra oraya tohumu atar, sonra su verir, sonra birçok sıkıntıdan sonra tarla ortaya çıktığı zaman Allah-u Teala'nın hikmet vasıtasıyla bazen dolu yağar yahut bazen susuzlukla onun tarlası yok olur. Bu bir misaldır bazı zorlukların ki bütün bu sıkıntıların adı kader sıkıntılarıdır. Müslümanlara verilen pak talimat bu zamanlarda nedir? Razabil kazanın örneğidir o. Ve bir derstir. Bu yalnız Müslümanlara nasip olmuştur bu. Kısacası bunu daima gözlerimizin önünde bulundurmalıyız.
bizim kalbimizde asla böyle bir düşünce gelmesin ki Allah-u Teala niye büyük zarar veriyor bize ve iptilalardan bizi geçiriyor. Ve bir muhalifin alay etmesi üzerine yahut şöyle demesine, şimdi Allah-u Teala sizinle birliktedir, o zaman niye zarara giriyorsunuz? Biz sıkıntıya girmeyelim, üzülmeyelim. Bu yazılarda Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bizim önümüze bazı konuları beyan etmiştir. Onların bazı önemli noktaları ben önünüze koyuyorum. Dedi ki, unutmayınız, sıkıntılar ve musibetler peygamberlere yahut Allah-u Teala'nın sevgili insanlara gelirler. Ve bununla alakalı olarak peygamberlerin cemaatleri ne dahi bu sıkıntılar gelir ki onun doğru talimatına bağlı olanlar olurlar onlar. Onlar üzerine de bu sıkıntılar gelir. Kısacası Allah-u Teala'nın sevgili insanlar bu sıkıntılardan geçiyorlarsa Allah-u Teala onları bir musibete koymak için, ceza vermek için o sıkıntıların içinden geçirmez. Onlara mükafatın müjdesini verir. Ve bu gibi sıkıntılar Allah-u Teala'nın Resullerin ve onun cemaatlerinin üzerine gelirler ve kötüler üzerinde gelirler. Onları mahveder, o muhalifleri, ve onları yok eder. Sonra dedi ki, zorluklarda sabır edenler Allah-u Teala'nın sonsuz sevabına nail olurlar. Bir müminin sabrın anlamını bilmesi lazım. Sabrın anlamı bu değil ki insan bir zararda üzülmesin. Anlamı şudur ki hiçbir zarar ve sıkıntıyı kendisine o kadar üstün çıkarmasın ki kendi aklını kaçırsın ve ümitsizliğe kapılsın. Hayır. Ameli güçlerini kullanmasın. Öyle olmamalı. Bir dereceye kadar üzüntü doğrudur. Üzülmeliyiz belli bir zarar üzerine. Ve onunla birlikte yeni bir azim ile yeni menzillere ilerlememiz lazım. Eskisinden daha fazla çaba sarf ederek ona doğru ilerlememiz lazım. Sonra şunu da unutmamalıyız. Sabır eden için duanın gerçeği dahi o anlar. Bazen Allah-u Teala duasını hemen kabul eder ve bazen Allah-u Teala belli bir maslahattan dolayı onun duasını kabul etmez. Ancak müminin görevidir ki her durumda Allah-u Teala'nın rızasına bağlı kalsın ve Allah-u Teala'nın herhangi bir fiili üzerine şikayet etmesin. Asıl sabır budur. Ve böyle bir sabır durumu olursa o zaman Allah-u Teala kendi kullarına çok mükafat verir. Dedi ki Mesih Maud Aleyhisselam, Yüce Allah'ın gerçek kulları zorluklar anında dahi lezzet alırlar. Çünkü onlar görürler. Bunun arkasında da, bu zorlukların arkasında dahi Allah-u Teala'nın sayısız mükafatları ve lütufları vardır. Dedi ki Mesih Maud Aleyhisselam, mümin musibetler ve zorluklar anında kendi günahlarından dolayı ona gelmez. Aksine Allah-u Teala tarafından bir sınama olur ki dünya dahi görsün. Allah-u Teala'nın kulları her durumda Allah-u Teala'nın rızasına bağlı kalanlar olurlar. Dedi ki dünyada en fazla sevgili zat, Allah-u Teala'nın sevdiği kimse Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in zatı idi. Ancak kendisi dahi çok sıkıntıların içinden geçti. Hatta kişisel sıkıntılara dahi girdi ve toplumsal olarak cemaat bakımından da sıkıntılara girmiş oldu. Ve bu sıkıntılar Hz. Resulullah ne kadar ona girdiyse başka birisi ona girmemiştir. Ancak her bakımdan sıkıntı
sabrı ve Allah-u Teala'nın rızasına razı olmak örneği başka bir yerde göremiyoruz Resulullah kadar. Ve en güzel ahlak da budur. Bütün Müslümanlar için bir örnektir bu. Usve-i hasenedir. Güzel örnektir. Hz. Mesih Maud Aleyhisselam asıl tövbeye doğru dikkatimizi çekerek der ki bu dahi sizin başarınızın ve sınamalarınızın başarılı geçmeniz için pek gereklidir. Onun için müminin görevidir. Amelle birlikte tövbeye dahi dikkat etsin. Yani her zorluk ve imtihan anında Allah-u Teala'nın huzuruna eğilerek kendi zaafını kabul etsin ve sonra hayırlı işler ile islahını devam ettirsin. Der ki Mesih Maud Aleyhisselam nasıl bir çiftçi bir fidan dikerek ona su verir, onu besler. Aynı şekilde müminlerin dahi görevidir. İmanın fidanını hayırlı amellerle beslesinler, sulasınlar. Eğer bunu yaparsanız bu bir müminin başarının bir vasıtası haline gelecek. Dedi ki Mesih Maud Aleyhisselam insanların sözlerinden üzülmeyin. Birçok insan söz söylerler. Bazen iyi evliyalara dahi itiraz ederler insanlar. Onların filan duası kabul olmadı. Filan duası kabul olmadı. Dedi ki böyle itiraz edenler aslında ilahi yasayı bilmezler. Bir mümini bilir ki Allah-u Teala bazen duayı kabul eder ve bazen kabul ettirir kendi sözünü. Onun yasası budur. Bize nasihat etti. Öyle olmayınız ki bu yasayı bozanlar olmayınız. Burada bir ateş olayı vardı. O zaman adamın birisi bana söyledi. Gayri Ahmedi bir dost dedi ki eğer sizin dualarınız kabul oluyorsa o zaman niye bu ateş çıktı? Niye bu zorluk size geldi? O delil verdi ona. Dedi ki bu zorluklar Hz. Resulullah'a gelmedi mi yahut müminlere gelmiyor mu? Fakat itiraz edenler itiraz ederler. Mesih Maud Aleyhisselam der ki öyle olmayınız ki yasayı bozanlar gibi olmayınız. Müminlerin için sıkıntılar daima olmaz. Gelirler ve giderler. Bunun için sabır ve dua ve kendi amelleriyle Allah-u Teala'nın lütuflarını cezbedenler olunuz. Amellerinizle. Ve her ne zaman sıkıntılar içinden geçerseniz, ne zaman musibetler size uğrarsa inna lillahi ve inna ilahi raciun diyenlerden olun. Bu öyle insanlardır ki onlara Allah-u Teala müjde verir. İnsan inna lillahi dediği zaman onun anlamı şudur. Biz Allah-u Teala'nın kullarıyız. Ne zaman biz musibeti görerek inna lillahi diyorsak onun anlamı şudur ki biz Allah-u Teala'nın kullarıyız. O zaman Allah-u Teala asla bizi mahvetmeyecek. Eğer bir zorluk geldiyse belki de Allah-u Teala bize eskisinden daha fazla mükafat vermek için hazırlamaktadır. Ve inna lillah inna ileyhi raciun diyerek biz Allah-u Teala'nın önüne eğilerek diyoruz ki gelecekteki büyük mükafatta bizim sebebimizden dolayı bir engel ortaya çıkmasın. Ya Rabbi biz sana eğilerek bu mükafatı senden diliyoruz ve daima senin lütuflarını arıyoruz. Kısacası bize sabir yap bizi ve amellerimizi güzelleştiren yap ya Rabbi bizi. Kendi tarafından
kendine doğru eğilen yap bizi ya Rabbi. Böyle bir durumu biz yapar ortaya çıkarırsak o zaman ilerlemeler olacak ve eskisinden daha fazla cemaat ilerlemeleri bize nasip olacaktır. Düşmanın düşmanlığı ve onların alayları bize zarar veremez. Eğer bizim Allah ile gerçek alakamız varsa, geçen günlerde söylediğim gibi daha önce de burada camiye bitişik 2 salonda ateşten dolayı büyük zarar oldu. Çok büyük bir ateş idi. Korkunç. Televizyon kanalları ve diğer medya haber verdi. Bazı kinlerde ilerlemiş olanlar çok mutlu oldular. Bir örnek daha ileri sürdüm. İyi oldu ki cami yanıyor. Hatta onlar derler ki bu cami değil. Bunlar Müslüman değil. Onun için bunların ibadet yeri yanıyor diyor. Sonra onlar üzüldüler. Önce mutlu oldular, sonra üzüldüler. Şundan dolayı değil ki niye yangın çıktı. Şundan ezildiler ki bunların yalnız 2 salonu yandı. Niye cami yanmadı? Çok üzüldüler buna. Bu bugünkü bazı Müslümanların durumudur. Ancak hepsi böyle değildir. Bazı bölgelerden Müslümanlar bizimle hem dert oldular. Bazen bu mesaj geldi bir taraftan. Biz üzüldük. Bu sizin caminizin bir parçası yandı yahut onun bazı salonları yandı. Birkaç ay önce bizim camimizde ateş ile yandı ve birkaç aydan beri kapalıydı. Şimdi birkaç gün önce açıldı diye bize mesaj gönderdiler. Bazı bilgisizler, yerel İngilizler dahi dediler ki iyi oldu. Çünkü Müslümanlar aleyhinde bu nefret vardır her yerde. Fakat bizim komşularımız ve cemaati bilen insanlar bu gayrimüslimlere dahi, gayri-Ahmedilere dahi kendileri cevap verdiler ve dediler ki utanmanız lazım. Bu öyle bir cemaattir ki gerçek İslami talimatına bağlıdır. Ve sonra dünyadaki değişik kanallar ve değişik yollar dahi bu haberi verdiler. Öylece Avrupa'da bu haber yayınlandı. Böyle Avrupa'nın en büyük camisinde ateş çıkmıştır. Sonra yorumlar dahi yapıldı. Bu nasıl bir cemaattir? Kimlerdir bunlar? Güya bu olay cemaati tanıttı geniş bir şekilde dünyada. Biz üzüldük tabii. Biz sabır gösterdik. Ve inna lillah dahi okuduk. Fakat Allah-u Teala bu zarar ve sınavda dahi cemaat lehinde insanları ortaya çıkararak dünyaya anlattı. Ben bunlarla birlikteyim. Ateşin sebebi ne oldu? Polis daha onu öğrenememiştir. Bize bir şey söylemediler. Fakat galip şudur ki bu bir mutfakla birlikte bir hazine vardı. Orada plastik vardı ve diğer eşyalar vardı. Oradan bu ateş çıktı ve alevlendi ve sonra ilerledi tahtalardan dolayı. Sebep ne olursa olsun tavanda ve tabanda ki tahtalardan dolayı, fakat burada çalışan görevlilerin zaafını dahi işaret eder. Onların dahi istiğfar eylemeleri lazım. Çok büyük istiğfar eylemeleri lazım. Nasıl ateş yandıysa zarar daha fazla olabilirdi. İtfaiye dahi aynısını diyor. Siz güzel korundunuz. Çünkü böyle bir ateş ve yüzlerce, binlerce santigrada gitmiş olan hararet derecesi de çok zarar olabilirdi ama siz fazla zarara uğramadınız. Ben zikrediyordum. Yabancılar vasıtasıyla Yüce Allah nasıl
cemaatin etkisini ortaya çıkarıyor. Yabancılar vasıtasıyla Yüce Allah matbaa dahi güzel haber vermeye çalışıyorlar ve korku yaratmaya çalışıyorlar. Öyle haberler arıyorlar onlar. Bir matbaanın temsilcisi bu olay olduğu zaman buraya geldi ve mülakat yaptı bir sekreterle. İçeri girmesine izin verilmiyordu. Dışarıda mülakat yaptı. Soru sordu. Sizin komşularınız, sizin alakalarınız nasıldır? Ve onların etkileri nedir sizin hakkında? Bu arada daha soru soruyordu. Bir araba geldi ve bir İngiliz bayan dışarı çıktı. Ve yaklaşarak dedi ki ben sizin komşunuzum. Ben burada kalıyorum. Sonra yardımı edeceğini ileri sürdü. Birçok insan geldiler. Kilisenin temsilcileri geldi. Komşuların bu etkilerini direkt olarak dinleyince o temsilci dedi ki benim sorumun cevabını almış oldum. Bir tarafta bu vardır. Çoğu insanların, onlar hatta Müslüman dahi değildir. Ve bir tarafta bazı Müslümanların durumu ki onlar seviniyorlar ve Subhanallah okuyorlar. Evet, doğru. Bugün siz Subhanallah istiza şeklinde ve Allah-u Teala'nın öfkesini alevlendirmek için okuyorsunuz. Okuyun. Fakat inşallah pek çabuk bundan daha güzel bir bina yaparak biz Subhanallah okuyacağız ve maşallah diyeceğiz. Söylediğim gibi sınanmak Allah'ın sünnetidir, sınamak. Şunu dahi söylediler. Biz bilmiyoruz ki sebep ne oldu ve nasıl bütün bunlar yaşandı. Fakat bu belki bir yaramazlık ise cemaatin ilerlemesi bunlarla durdurulamaz. Evet, söylediğim gibi yöneticilerin kendi zaaflarına bakmaları lazım ve üzerinde düşünmeleri lazım. Bu olay onları uyandırmalı. Söylediğim gibi bayram hutbemde de söyledim. Zarara uğratmak ve ateşi çıkarmanın gayesi cemaati yahut peygamberin gayelerini yok etmek olur. Bunlar başarıya ulaşamadılar. Eğer birisinin kötü niyeti var idiyse de küçük bir zarar olur onunla. Eğer küçük bir zarar gelirse Yüce Allah sabır edenlere beşaret müjde sözünü de verir. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın iddiasıyla kendisi aleyhinde planlar ve ateşi yakmak, alevlendirmek vardır. Fakat neticesi ne oldu? Cemaatin ilerlemesi bizi her yerde biz onu görüyoruz. Bir ateş zahiri ateştir. Fakat bir ateş insanın içinde vardır. Haset, kin ve düşmanlık ateşidir o. Zahirde bizim camimize bileşik olan bir parça yandı. Fakat söylediğim gibi bizim zararımız tamamlanacak inşallah Teala ve hasarımız ve Allah-u Teala'nın müjdelerinden pay alanlar olacağız inşallah Teala ve sabır ve dua bizi Allah-u Teala'nın rahmetine çekecek. Ancak bu zahiri ateşten dahi muhaliflerin haset ateşleri alevlenmiştir. Söylediğim gibi birçok insan ateşten dolayı çok memnundurlar. Fakat yine üzülmeye başladılar. Bunların cami niye yanmadı? Niye az zarar oldu? Daha fazla hasar olmalıydı. Zahiri
ateş bizim aleyhimizde alevlendi. O dahi Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın muhaliflerini yakıyordu aslında. Haset şeklinde, kin şeklinde, düşmanlık şeklinde. Ahmediye cemaatinin görevi o zaman dahi durdurulamadı. Ateş olayı olduğu zaman. Londra dışında ve İngiltere dışından söz etmiyorum. Burada, Londra'da biz kendi işlerimizi yapıyorduk. Yapmaya devam ediyorduk. Bazı bizim yöneticiler üzüntü içindeydiler. Fakat söylediğim gibi üzüntü, insan üzülür bir zarar üzerine. Tabii bir şeydir bu. Ancak üzüntü insanın başının üzerine çıkmamalı. Musallat olmamalı. MTA'nın yönetimlerin bir kısmı, büyük bir kısmı buradadır. O gün Rahi Huda live programı vardı, canlı. Programlardaki karar verdiler. Biz şimdi MTA stüdyoya kadar biz gidemiyoruz. Orada durum nedir bilemiyoruz. Oraya biz belki de gidemeyeceğiz. Onun için bugün eski programı göstereceğiz, canlı göstermeyeceğiz. Ben haber aldım. Ben dedim ki Fazıl Camii'nden canlı olacak bu program ve asla engel olmayacak. Ve böyle bunların kendi kararlarını vermemeleri lazım bana sormadan. Hemen bana sormaları lazımdı. Bu canlı program için ne yapalım? Kapatarak bunların iradesi vardı ya ümitsizlik vardı. Hemen karar veremediler. Eğer canlı olmasaydı Ahmedilere dahi ve dünyadaki insanlara dahi şu mesaj veriyor olacaktı. Bizim bütün nizamımız yok olmuştur bu olayla. Ama bu olmadı. Hemen Masjid Fazıl'ın stüdyosunda Rahi Huda'nın canlı programı oldu. İnsanların sorulara geldi, onlara cevap verildi ve teşeffi buldular, teselli buldular. Bizim görevimiz değil ki ümitsizliğe kapılalım. Ya bırakalım yerlerimizi ve temaşa eyleyelim. Birçok insan vardı halbuki kendi işlerine gitmeleri lazımdı. Aksine birdenbire hemen her mümkün mutabadil düzenleme olmalı ve ondan sonra geri kalanı Allah-u Teala'ya bırakmamız lazım. Mir Muhammed Ahmet sahip buradaydı. Dedi ki hicretten sonra Rabvah'a biz geldik. Ve biz Rabvah'a insanlar yerleşmeye başladılar. Cemaatin mal durumu dahi zayıf idi. Hazreti Mir Mahmud Ahmet. Ve yeni bir şehir yapılacaktı. Cemaatin binaları yapılacaktı. Cami yapılacaktı. Camiler. Bir şehir kuracaktık. Issız bir yerde. Her şey yeniden yapacaktık. O zaman mübarek cami hazırlandı. Meşhur oldu. Ki caminin yapımı güzel olmamıştır galiba. Tavan hakkındaydı. Bu güzel yapılmadı ve düşecek. Müslim oldu, namaz için geldi. Orada durdu bir yerde, baktı ve sonra dedi ki deniliyor ki bu düşebilir. Buna bakın, eğer bu doğru ise o kadar zayıf bir bina ise düşebilir. Tekrar yapmamız lazım olacaktır. O zaman tamam. Nerede başka sınamalar varsa yeni Pakistan kurulduğu zaman birçok imtihan vardı. Bu onlardan bir tanesi de budur. O zaman cemaatin mal durumu bilenler bunu anlayabiliyorlar. Çünkü bugün ve o günkü durumda çok fark vardır. Kısacası bu sözlerle asla biz bunlardan üzülmemeliyiz. Eğer bu olay dahi bir sınama ise söz vermemiz lazım. Kendi amelimizle ispat etmemiz lazım. Ki Allah-u Teala'nın huzuruna eğilerek, dua ederek bu sınamadan dahi başarılı bir şekilde geçeceğiz inşallah. Yüce Allah'ın lütfudur ve cemaat üzerinde
çok büyük mal bakımından Allah'ın lütfudur ve bu zarar telafi edilecek inşallah iyi bir şekilde. Bu zarar hangi şekilde olursa olsun birisi mi verdi? Biz kendimiz dikkatsizliğimizden dolayı mı oldu? Yahut hadise olarak mı oldu? Her ne olursa olsun sebebi inşallah Teala biz onu Allah-u Teala'nın lütfuyla tekrar güzel bir şekilde tekrar geri getireceğiz inşallah. Şimdilik ayrı bir para istememiz lazım değil cemaatten. Fakat insanlar kendileri para göndermeye başladılar. Çocukla çanda vermeye başladılar. Ben istemeden kendi mal cep harçlıklarını veriyorlar. Hepsini bana gönderdiler. Biriktirdikleri bütün parayı gönderdiler. 7 yaşındaki bir kız babasına dedi ki, detayı sorduğu zaman, o salonlarda biz yemek yerdik, orada oynardık. Fonksiyonlar olurdu. Mutlaka tekrar yapmak için payımızı vermemiz lazım. Onun için biriktirdiğim parayı vereceğim. Kavmin çocukları dahi böyle azimleri varsa o zaman kim onları ümitsiz yapabilir? Bir insan nasıl yapabilir? Sonra komşular kendi hakkını veriyorlar. Amir Bey dedi ki burada okulun müdürünün mesajı geldi. Okul öğrencileri tekrar yapımı için para vermek istiyorlar. Bu güzel ahlak. Müslümanların bunu göstermeleri lazım. Gayrimüslimler onu gösteriyorlar. Biz alalım yahut almayalım. Fakat onlar hislerini gösterdiler ve biz onların hislerine değer veriyoruz. Söylediğim gibi ateş çoktu. Çelik dahi çürümüş oldu. Fakat bazı bürolar kurtuldu. Vasiyet bürosu, kaza bürosu ve diğer bürolar emtiyenin bütün kısmı tam kurtulmuş oldu. Orada büyük değerli malzeme vardı ve Allah-u Teala'nın lütfuyla bugün orada iş başlamıştır. Çünkü bu bölge o salonlarla birlikteydi. Onun için ben üzüldüm. Bunu haber aldım. Dua ettim aslında. Bunun için başladım ve bundan sonra dua ettim. Çünkü burada ateşin gelmesi demekti ki şimdi asıl camiye dahi yaklaşabilirdi. Allah-u Teala lütfetti. Ve bunların library biraz zarar gördü. Fakat onun dahi %70 kısmı diğer yerlerde saklanmış idi. Aynı şekilde tercüme bölümü de %100 korunmuştur. Bence bazı teypler zarara gördüler. Onlar da benim turlarımın program zararıydı. Öyle denilemez ki bizim tarihimiz onun vasıtasıyla zayi olduğu denilemez. Çünkü onun da seçkin kısımları korunmuştur. MTN'in korunması dahi bir mucizedir. Çünkü yandaki binayı yakarak geri geldi yahut o ateşi söndürenler ona mani oldular. Aynı şekilde Tahir Hal ve cami dahi korunmuş oldu. Siz de görüyorsunuz. Allah-u Teala canlarımızı dahi korudu. Adamın birisi iş yapıyordu kütüphanede ve bilmiyordu nedir. Orada hazinede çalışıyordu. İşini bitirince dışarı çıktı. Kapıyı açınca dışarı çıktım. Bir simsiyah duman içeri girdi. Ben üzüntüye girdim. Dışarı çıkmak istedim. Koşmaya başladım. Kapkaranlık idi yer. Her taraftan kapalıydı. Ve bir şey göremiyordum. Ve benim nefesim tıkandı. Diyor ki o zaman ben zorlukla
aradım duvara ve onunla birlikte yürümeye başladım ve dua ediyordum. Ya Rabbi, benim nefesim tıkanıyordu. Allah-u Teala Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a dedi ki ateş senin kölelerin dahi kölesidir. Ben de Mesih Maud Aleyhisselam'ın kölesiyim. Ya Rabbi beni koru. Öyle 2-3 sefer oldu ki ben düşeceğim. Eğer birkaç saniye için dahi düşseydi o kadar sıcaklık vardı ki ondan sonra onu hemen yakacaktı. Fakat himmet ederek karanlık dumandan çıkmaya devam etti. Ve dışarı kapıya geldiği zaman aydınlık gördü. Diyor ki ben kendimi temizlediğim zaman ağzımdan dahi simsiyah su dışarı çıktı. Sanki orada mürekkep vardır. Durumu böyleydi. Fakat Allah-u Teala mucizane bir şekilde onu korudu. Onun için bu dahi büyük bir mucizedir. Birkaç saniye dahi kendisini yok edebilirdi. Kısacası Allah-u Teala çok lütfetti. Hasedlerin hasedi daha da çoğalacak. Onun için dualara çok yönelin. Rabbi kullu şeyin hadimuka Rabbi fa'fazni vansurni varhamni duasını okuyun. Allahümme inna nacaluka fi nuhrim ve nauzubaka min şururihim, bu duayı okuyun. Rabbana atina fi dünya hasenatan ve fil ahireti hasenatan ve qina azabannar, bu duayı okuyun. Eğer bu gerçekten bizim zaafımızdan dolayı olduysa istiğfar gereklidir pek fazla. Allah-u Teala gelecekte dahi bizleri sorumluluklarımızı iyi bir şekilde eda etmemizi nasip eylesin ve bu zaafları yok etsin. Eğer bu bir sınama ise Allah-u Teala bu sınamadan başarılı bir şekilde geçirsin ve kendi mükafatlarını eskisinden daha fazla bize versin. Ve sabır edenlerden bizi yapsın ki Allah-u Teala onlara müjde verir ve eskisinden daha fazla ilerlemeyi görelim. Namazdan sonra ben bazı gayb cenazelerini kıldıracağım. İlk cenaze Çavdari Mahmud Ahmed Mubaşir Derveş merhum Kadiyan'ındır. Hazreti Çavdari Gulam Muhammad sahabi Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın oğluydu. 18 Eylül günü 97 yaşında Kadiyan'da vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Sargoda'da yaşıyordu. Sonra 1934 yaşında Kadiyan'a Medrese Ahmediye'ye geldi. 1943 senesinde orduya girdi. Oradan emekliye ayrıldıktan sonra hayatını vakfetti. İkinci halifenin emrine göre Kadiyan'a geldi. Ve Kadiyan'da değişik bürolarda çalıştı. Aditör, naib aditör, muhasebeci ve Anyaman muhtarı am olarak görevi yaptı Şahcahanpur'da. Kadiyan'ın büroları Cahidat'ta görev yaptı. Hizmet etmeyi nasip etti. Kadı idi, cemaatin kadısı. Davet-ı tebliğ ve terbiyede dahi görev yaptı. Sonra oradan emekliye ayrıldı cemaat hizmetinden, encümenden. Daima şair idi. Kendi hislerini şiir şeklinde dahi gösterirdi. Güler yüzlü, misafirperverlik bir insandı. Misafirperverliği çok severdi. Kadiyan'da gayrimüslimlerle alakası vardı. Kendi güzel ahlakından dolayı. Birçok gayrimüslimler dahi katıldılar cenazesine. Allah-u Teala 4 oğul ve 3 tane kız kendisine nasip etti. 2 tane oğlu Kadiyan'dadır ve 1 oğlu ve 1 kız Pakistan'dadır. 2 kızı Pakistan'dadır. Her kim misafir Kadiyan'a gelirse ona hizmet ederdi. İster bilsin onu, ister bilmesin. İster tanıdığı olsun, ister olmasın. Dervişlik zamanını dahi sabır ile, hafsala ile geçirdi. Allah-u Teala derecelerini yükseltsin. Onun evladına onun hayrını cari etmeleri nasip eylesin. İkinci cenaze
Halid Selim Abbas Abu Haci Suriye'dendir. 27 Ağustos günü kalp krizinden vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Kendisi Suriye'nin eski muhlis Ahmedilerinden idi. Hazreti Munir Ulusu'nun tebliği neticesinde 1927 senesinde Ahmediye cemaatine girdi. Namaza çok bağlı, mizacı çok sadık, çok temiz, çaba sefer eden, misafirleri seven, çok ihlas sahibi bir kimseydi. Marangöz idi, hilafeti çok severdi, cemaat nizamına bağlı murabbilere çok sevgi gösterirdi. Herkese sevgi ve saygı gösterirdi. Cuma namazına çok bağlıydı. Halbuki onun evi en uzak idi camiden. Fakat bu en önde, herkesten önce camiye gelirdi cuma namazı için. Ezan okumayı çok severdi. Yaşlı olmasına rağmen himmeti çok idi ve eski Ahmedilerle görüşürdü. Hutbeleri dillerdi ve diğer insanlara da dilletirdi. Son saniye kadar ihlas ile ve biyet sözleşmesine bağlı kaldı. Rabba ve İngiltere Celsası'na dahi katıldı. Bütün murabbiler kim onunla birlikte kaldıysa onun olağanüstü ahlak, ihlasını, murabbileri sevdiğini beyan ettiler. Allah-u Teala merhumun derecelerini yükseltsin. Belki onun bir Ahmedi, kızı Ahmedidir, diğer çocukları Ahmedi değildir. Çok üzülüyordu. Allah-u Teala onun çocuklarına dahi Ahmediye cemaatine girmeyi nasip eylesin. Ve onun dualarını kabul etsin çocukları hakkında dahi. Ahmediye cemaatine olayı dahi öyledir. Kendisi gördü ki adamın birisi bir mollayla tartışıyor ve Allah ve Resul adına bir şey söylemek istiyor ve Mevlevi ona kafir kafir demeye devam ediyor. Sonunda öğrendi ki kafir denilen Ahmedi idi. Düşündü ki adamın birisi Allah ve Resul'ün sözünü söylüyor ve ona bu öteki kafir diyor. Bundan dolayı sonunda onunla irtibata geçerek cemaat konusunda bilgi edindi ve sonunda yavaş yavaş bilgi edinerek Ahmediye cemaatine girmeyi Allah-u Teala kendisine nasip etti. Allah-u Teala merhumun derecelerini yükseltsin. Amin. Başka bir cenaze, üçüncü cenaze, ben o kağıdı bir unuttum. İsmini ben hatırlamıyorum fakat Suriyeli bir Ahmedidir. Bugün orada savaş vardır. Orada bir bomba patladı ve şehit oldu. Allah-u Teala derecelerini yükseltsin. Ve Suriye'nin durumu için dua edin. Allah-u Teala orada dahi iyilik yaratsın ve bütün Müslüman ülkelere akıl versin ve birbirlerini öldüreceklerine gerçek Müslüman olsunlar ve merhamete yönelsinler. Merhamet olsun onlarda ve zamanın imamını kabul etmeyi de kendilerine nasip eylesin. Amin. Elhamdülillah nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر